Malawi Brief. Omvera, tatiyeni tilowere ku Limpopo FM pamene Comrade Ntanyiwa wabwera ndi Nkhanga Zaona. Tadzuka bwanji, amayi ndi abambo, anyamata ndi asikana, pano pa forum yathu ndiyo akuluakulu. Ngati munthu anduichaima, ndikuona kuti anzathu omenyera maufuluwa alira kokwanira. Uli bwanji mmene alira kokwanira, basi azingopanga mmene amapangira, koma asiyeni kuwawo ku anthuwa kuwauza kuti akuluakulu, mwatiiwala, mwatiiwala. Ndikuona ngati anthuwa, anthu omenyera maufuluwa, mwalira kokwanira, ndiye ndikanakonda mukanangodekha. Zilikazi kuti ukumufunsira, ndiye wamufunsira mwakukukana mwene ka 10 ka 6 azinapota zona makomo, mutu kumufunsira kazi ka 6 ka 7 kukukana, ndi mkazi chama chakuti ndi tambwali womenya, ozunza, osadziwa kusamala, osamveka, Iwe amene anakukana uja ndi ukakwatira mkazi wina ndikumamusamale, kumusamala, kumuchinesa lekaleka, eh? Kusaluni wapita, wapita, eh? Wazivalira, wazivalira, wamenya tindatinda, wamenya tindatinda, Asa kumanzanga jazoona mamuna uchara kama ndikwatireni, eh? Mamweti kukutinga nditambwali, eh? Ndiye ngati zimene zikuti no panga telekumaka anthu akakufunani. Kupanga ningothokoza. So kuthokoza ni chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Zanu akabwera ndikuyankhula fundo zija ngati zili zabwino, thokozani. Ndikuthokozeni kummawa kuno pamene mwabwera kupereka chithondozo chimenechi. Timati chithondozo, kuthondoza olira, amene akulira, amene akubangula. Ndi olira uja akamalira, timabwera ndi kupepesa kuti pepani, limbani mtima, zachitika zatha. Ndiye munthu uja amadzakhala phee kumvetsera chipepeso chija. Mawu andikunena chani? Uthenga wanga woyambirira wani amene ningamutchule woyambirira wani pamoyo wanga, Comrade Ntanyiwa, pepa, ugwire mtima mwana wanga. Wachiwiri, Bon Kalindo. Wachitatu, Amunyanane. Wa four, Bishop Kachenje. Wa five, Lighton Mangochi. Mene ndateromo, chipepeso changa chikupita kwa anthu amenewa, koma sikuti chathera pompo. Pali miyanda miyanda ya wanthu, pali nyeche wa wanthu amene anatsuka ndi kukonda dziko lawo la Malawi. Koma kwa anthu amene mwatsogola inu, mati ndikulolera kuphedwa, ndikulolera tidyedwe ni mikango, zenje la ndiponyedwe muzenje la mikango ndidyedwe, koma landirani chipepeso changa. Ndibwera ni mwambi uwu. Ntchentche nati kutsogoloko ndi kwabwino kokoma. Komanso nkubwerera mbuyo muntchentche ikuvina, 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 nkuzayamikaso kuti kumbuyonso kwabwino. Haleluya! Ah, Comrade Ntanyiwa, zisomo zikuyendereni. Yang'anani kumwamba kwa Yehova, osalira, osada nkhawa, osanjenjemera, osafoka, osatopa. Tiyeni chitsogolo, tili ndi Mulungu. Uthenga wanga kummawa kuno taulandirani. Uthenga wanga wina upite ku DPP. Ndimachikonda chipani cha DPP, ndimachikonda moyo wanga wonse. Sindine wodziwika, ndilibe nambala, koma ndifuna ndikutsimikizeni, abale ndi alongo, chipani ndimachikonda. Blue Alliance ndimayikonda. A DPP, boma limene mukulamula pano, chaona anzako chapita, mawa chili pa iwe. Tidalitu kumanda yakusiyayi, tachokako, ndife afulu. Kodi mufunanso tikakhale konkuja tinali kuja? Inu ndine tidzamva bwa? Inu ndine tidzamva bwanji? Nduna zitatu zikutchulidwa. Kuli nduna zambiri, koma zikutchulidwa zitatu. Nduna zitatu zili ndi vuto la funa muyipise mbiri ya Peter Mutharika. Ndikulandireni chigawo chakumamawa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Choyambatu ndikufuna ndithokoze mayi yanga kunena kuti uthengatu ndaulandira. Kumene muliko simukundidziwa, sindikukudziwani, koma ndikufuna ndiyamike kwambiri chifukwa cha mawu amodzi onena kuti, "Comrade Ntanyiwa, osadandaula, kunjaku kuli Mulungu." Ndizoona, mayi yanga, kunjaku kuli Mulungu, amamva, amaona, ndipo iye saphethira. Ndiyamike chifukwa cha mawu achilimbikiso, kunjaku kuli Mulungu. Mawu amene mwayankhula, mayi, onena kuti mmachikonda chipani cha DPP, koma simuzasangalala ndi kukondwa mutaona chipani cha DPP chitabwerera ku manda ku CI, ku HHI, simuzakondwa. Ndipo m'bale wina amene anayamba wayankhulanso mawu ake onena kuti ayi, mkazi akati ayi, akati ayi, msiyeni, osamkakamira. Lilipo tsiku limene azakumbukire kunena kuti, "Koma ine ndinafusiridwa." Atu achimwene aja amene afusira mkazi wopunduka amene akusangalalayo, mkazi wosaona akusangalalayo, nonse awiri ndikuti Ambuye azikudalisani. Kunjaku ndalandira matelefoni ochuluka kwambiri amene andiuza kunena kuti, "Comrade Ntanyiwa, be the way you are, osalimbana ndi achipani, gwira ntchito mmene umagwirira ntchito pofuna MCP ichoke mboma, pomaulula zonyasa kuti dziko liziziwa ndi kuti anthuwo azidziwanso kuti kano tikamapanga izi alipo enanso amationa kunjaku." Ndagwiratu mawu onena kuti ndipitirize kugwira ntchito yanga ngati mmene ndimagwirira mucha, ntchito imene ena amatha kubwera kufuna kuipomboneza pofuna kundipasa ndrama ngati achina Richard Chimwendo Banda, koma ndinakana ndrama yokwana 500 miliyoni. Lero ndibwezi ndili ndani? Koma ndinayikana. Chifukwa chani? Ndinafuna mtundu wanga wa Malawi kuti ukapulumuke ku ziphinjo zimene zinalipo. Lero ndichomvesa chisoni kunena kuti tinayika boma la DPP pokhulupirira Peter Mutharika. Chimene chichi ndifuna ndichiyankhule: ngati DPP inabwerera mboma, ndi chifukwa chonoti Amalawi tonse tinafuna Peter Mutharika, chifukwa cha chipongwe chimene Amalawi tinamuchitira Peter Mutharika. Titakaona zonyasa zimene timaona ngati kumene tikulowerako kuli bwino, Amalawi tonse tinaganiza zonena kuti Peter Mutharika yomwe uja, chifukwa tinaona Khalidwe la Peter Mutharika, machitidwe a Peter Mutharika poyerekeza ndi zimene amapanga Lazarus Chakwera, tinaona zonoti bola Peter Mutharika yomweja. Choncho Amalawi ambiri tinasankha Peter Mutharika, tinavotera Peter Mutharika chifukwa cha ntchito, umunthu umene uli ndi Peter Mutharika. Lero anthu ena apezerapo advantage pa Peter Mutharika uja, kufuna kumachita zoyipa, kufuna kuipisa chipani cha DPP. So ife tili pano kuchita protect chipani cha DPP, chifukwa ndi chimene Amalawi ambiri akunena kuti chipanichi ndi chimene tikufuna kunena kuti chitilamulire, chifukwa chonoti muli atsogoleri amene ali kuthekera. Nde anthu ena ayamba kuzimva chifukwa chonena kuti tikuwatamandira kunena kuti akugwira ntchito, chifukwa chowatamandira kunena kuti awa akugwira ntchito, komanso mkatikati mulitu anthu ena olo pa ground sitinaonepo. Muli anthu ena mmenemu pa ground sitinaonepo kuti akupanga chani, koma lero ndi amene alitenga dziko kulilamulira. Peter Mutharika uja sakulilamuliranso dziko. Choncho Amalawi, chigawo chakummawa kuno, Comrade Ntanyiwa wabweranso ngati mmene amapangira nthawi zonse. Ngakhale zitsiru zina, ndiyankhule choncho, ngakhale zitsiru zina zikunena kuti iMCP andipasa ndalama, ine sindingabwererenso ku MCP and sindikufunanso MCP itabwerera mboma. I would rather go for Daliso Kabambe kapena someone else, koma not MCP. Ndipo MCP isakhale ndi maganizo kunena kuti iyayi, achina Comrade Ntanyiwa ngati azibwera ndi mapulogalamu awo nkuona kuti zikhala mwakuti mwakuti, ndiye kuti ife tibwerera mboma. Never, never, never. Chigawo chakummawa kuno ndikufuna ndidzudzule lero. Nditchula mayina lero, nditchula mayina. Nde ndikufuna ndidzudzule lero, nditchula mayina. Ofuna kulowa mblanket, thamangani kaloweni mblanket kuti musamve. Kamwasiya ana anu ndi amene azikuwuzani, kamusiya mabanja anu ndi amene akuwuzeni. Thamangirani kaloweni mblanket. Ndiyambe chonchi: chigawo chakummawa kuno, boma linanena kuti silikulembanso ntchito wina aliyense pofuna kukonza chuma cha dziko. Lero achinyamata akupitirirabe kuvutika. Ndizona, mu nthawi ya Chakwera, aChakwera amalemba ntchito, koma uchitsiru wawonso nawo unali wonena kuti amalemba anthu akuchipani okhaokha, azibale awo. Dzikoli si lachibale, dzikoli ndi la Mmalawi wina aliyense, koma anthu timathamangira kulemba azibale athu ntchito, timathamangira kukalemba anthu amene timapemphera nawo ku CCAP, anthu amene timapemphera nawo ku mzikiti. Ndiye timathamangira kukalemba ntchito anthu amene aja, anthu amene alibe kuthekera kwina kulikonse, timatenga ndi kukhala zitsiru. Choncho chigawo chakummawa kuno ndikufuna ndinene kuti Peter Mutharika ananena kuti palibe kulembanso ntchito kuti zinthu zina zikonzeke. A DPP mwalawirira kuchita zinthu zoyipa zomwe Amalawi sanayembekezere ndi komwe. Kumbukirani kuti munabwera mboma kamba kakuti Amalawi anakonda Peter Mutharika, osati chipani cha DPP, koma anakonda Peter Mutharika. Lero mwayambanso nepotism komanso tribalism. Chifukwa chani? Mwachisanzo, Amalawi, Mayi Roza Mbirizi alemba azibale awo. Mayi Roza Mbirizi alemba ntchito azibale awo. Kaya Peter Mutharika simumazidziwa, kaya mukuzidziwa, uthengawu, programu ya leroyi yonse ndikufuna Peter Mutharika ayimvere, chifukwa mwina akamakhala timu imeneyi ikamabwera ndikumazauza zinthu, akumaona ngati zimene akuwauza ndizona zenizeni. Ndili pano, ndili pano, ndichikonza ine chipani cha DPP cho, ndipo chiyamba kuyenda bwino. Ndikuyankhula pano, amchacha manja ali mkhosi. Amchacha amene mkwazi wacha manja ali mkhosi, amenyedwa matheche, akusowa chogwira ndikuyankhula pano. Choncho Mayi Mbirizi alemba ntchito azibale awo. Woyamba amene awalembedwa ntchito, Janet Fachi. Janet Fachi Kamanga ameneyi ali ku Green Belt, ndipo mwamuna ake wa Janet, wa Janet amene dzina lake ndi Jobra Kamanga, ali ku Umozi Holdings, kumene kundi ku BICC. Ndiye kuli Haidi Kembo amene walembedwa ku SSFRM imene ndiyokhuzana ndi fertilizer, komanso Alenard Kamanga ku MDBL. Onsewa azibale awo aloza mbirizi. Tizipanga choncho. DPP imene wanena Peter Mutharika kuti ndiyosinthika ichi ndi imeneyi. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Chimene mungadziwe ndichonena kuti ifenso Amalawi tili ndi zosowa zathu. Inde, chimanga ndi chakudya chomwe Amalawi timachidalira, chomwe wina aliyense akuyenereka kukhala nacho, komanso ngati dziko tikuyenereka kukhala ndi chokudya chokwanira mdziko mwathu. Koma lero anthu mwasandutsa chimanga chija ngati nyambo, kuti anthuwa tikangowapasa chimanga tathana nawo. Kodi anthu amene sakufuna akhale ndi nyumba zabwino, sakufuna kukhala ndi mabizinesi abwino? Chimene tikufunika pamene inu mukuomola, aganizirenisoni anthu nawonso. Choncho Amalawi, nduna zimene zikunenedwa, nduna zitatu, si nduna zitatu, ndunazi ndi zambiri, ndunazi ndi zambiri. Tikuyankhula pano, tikuyankhula pano, ndizomvetsa chisoni kunena kuti kunakwezedwa misonkho. Sitikukana, dziko ngati kuti lingatukuke ndi chifukwa cha misonkhoyo, ndalama yake ikatolera. Atambulasi, ndinene kuti dzikomo kwambiri, mwatolera ndalama zochuluka. Tikufuna ndalama zimene mwatolerazo zikagwire ntchito yoyenerera. Koma tsopano ndizokhumudwitsa kunena kuti misonkho ija isasanduke chipsinjo. Misonkhoyo ndi yabwino, koma tikufuna misonkhoyi isasandukenso zipsinjo kwa anthu osauka, kuti inu anthu olemera mupezerepo mwayi. Ndifuna ndipemphe is it Malawi Revenue Authority kapena ndipemphe a Anti-Corruption Bureau, mukhoza kupita ku Chiponde ku border, mukapeza maumboni kumeneko. Ndikufuna mundifufuzire amwanamveka, nduna imene Amalawi ambiri tikuyitamandira, tikuyiwombera m'manja, koma pansipa ikutipanganso chipongwe. Amwanamveka alowesa magalimoto 28 amene ananyamula fulawa osalipira custom, ndipo alowesa magalimoto amene ananyamula mafuta ophikira, magalimoto 17 osalipira custom. Is it how it must be? This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Choncho Amalawi, ndikufuna ndikutsimikizireni kunena kuti a Anti-Corruption Bureau, ndikanakonda mukanathamanga mutifufuzire. Dziko lanji miyezi 6 anthu nkumapanga zimenezi? Nde pali nduna ina imenenso ikupanga child trafficking. Ndibweranso ndikuwuzana Amalawi, nthawi ino ndionena kuti tikonze dziko. Panopa tikukonzanso dzikoli, tili pano kukonza dziko, osati kulononga dziko. Ngati tizilowa mboma ndi cholinga chonoti tikazilemerese, mudikire kuti mwina enafe timwalire, ndi muzizapanga chibwana chimenecho. Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM, pamene ndikumwera madzi kuti ndikuwuzeni ndi ndani walemba anthu ntchito 200, ndi ndani walemba anthu ntchito 107, ndi ndani walemba anthu 105, komanso nduna zimenezi ndi ndani. This is Limpopo FM, Comrade Mtanyiwa, programu ija imene timaitcha Nkhanga Zaona. Amalawi, amwanamveka alemba ntchito azibale awo okwana 200. Nduna zitatu, nduna zitatu zimene zili ndi mphamvu kwambiri ku chipani cha DPP ngati mmene zinalili mu nyengo ya MCP. Amwanamveka alemba anthu ntchito 200, ndipo mayina anthuwa tili nawo pa Limpopo FM, madepartment amene akugwira, malo amene akugwira ntchito. Ndipo nduna ina ndi a Ben Phiri, amenenso nawo alemba ntchito anthu 107, mayina 107. Mayina anthu amenewa tili nawo, ndipo mayina amenewa tikhala ndi tsiku ndi nthawi yotinso nafe pa Limpopo FM tiyitane limodzi ngati mmene anayitaniridwa aja okuba fetereza aja. Komanso olemekezeka Achimwemwe Chipungu nawonso alemba ntchito anthu 105. Ndipo chimene chikundidabwisa nchonoti anthu alembedwa ntchito ndi Achimwemwe Chipungu, kusonyeza kuti afuna athese mavuto. Koma Malawi, ndizomvetsa chisoni, anthu alembedwa ntchito ku State House, komano kukapezeka zonena kuti kulichenza anthu akulandira za DoDMA, anthu akuchokanso ku State House kuja ndikumakalandiranso zokudyanso zimene akanakalandira anthu osauka. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Dziko lathu liyenda bwanji? Liyenda bwanji? Lipita bwanji chitsogolo ngati munthu mmodzi akualemba anthu 200, ngati munthu mmodzi akualemba anthu 100? Sitikukana, sitikukana. Timayamba kusesa nyumba, kena kunkukamalizira panja. Koma kusesa kwake tizisesa chonchi, kusesa kwake tizisesa chonchi. Utengawo upite kwa a Peter Mutharika. Ngati simukuziziwa zimene akupanga anthu anu kunjako ndi zimenezi, munabwera kuzakonza dziko not knowing muli ndi anthunso amene akufuna kuononga dziko. That's why we always said anthu amene amamzungulira president ndi amene amaononga. Chenjezo kwa nduna enanu, ndilinso ndi zanu. Uthenga upite kwa Ajapi Muhangu, azanu akudandaulani, chepesani miseche. Uthenga upite kwa Bright Msaka, anthu akudandaulani, chepesani miseche. This is Comrade Ntanyiwa. Ndikubweranso chigawo chachiwiri lero. Ndibwera ndi maprogram onena kuti tikonze dziko lathu. Mukamayenda, nduna za boma, magalimoto penda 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 penda, tikamakuomberani m'manja, tizikuomberani m'manja pa zinthu zimene wina aliyense akukondwa. Kutipasa chimanga chisakhale chipsinjo kunena kuti Amalawiwa basi tathana nawo. Tili ndi zambiri zosowa zathu. Achinyamata ambiri ndi awo akuvutika kuyesa kupangisa mapassport kuti aone kuti green pasture ili bwanji. Si anthu okhawa, kuli gulu lambiri, angakhale kuchipani komweko, kuchipani konso anthu akukudandaulani, kuchipaniko anthu akukudandaulani. Sinthani khalidwe. Anthu akufuna DPP ipitirire kulamula, osati zimene mukupangazi. Musiye kumgweba Mai Jane Ansah. Kodi zimene mukupanga inizi akanakhala kuti akupanga ndi Enoch Chihana, akanakhala kuti akupanga ndi a Jane Ansah, what could have happened? Akanakhala kuti ndi Gangata, mutamusisa kale udindo. Lero Gangata anasisidwa udindo chifukwa cha anthu ake amenewa kukamunamiza president kunena kuti Gangata udindo umene mwampasa uja wayamba kupanga matama. Lero Gangata kukachosedwa, kukasisidwa maudindo kangapo just because anthuwa sakumfuna Gangata. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. I'll see you later. I love you all, Malawians.